YouTube sayfamı üye olmak için tıklayın. Ben burayı çok seviyorum. Ne güzel kokuyorsun. Annem abime de bir çiçek verdi. Ama onunki daha açmadı. Nehrin suyu çok güzel değil mi? Sen burada biraz güneşlen. Tosbiş, hadi saklambaç oynayalım. Bir, su verirsen çiçekler sevinir. İki, her yer yemyeşil bitki. Üç, dört, beş ve güneş gerekli. Altı, kaplumbağam nereye saklandı? Yedi, bekledim hala gelmedi. 8, 9, 10. Ne olur tosbim geri dön. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tosbik, neredesin? Yoksa çalılıkların arkasında mısın? Aa, burada yok. Ağacın arkasındasın. Şimdi buldum seni. Burada da yok. Tosbik, hadi çık artık. Bulamıyorum seni. Tosbik, neredesin? Tosbik! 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 Çiçeğin bir türlü açmıyor anne. Açmaz tabii oğlum. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Tosbiş'im ona bakmadığım için dağ mı oldu? Nilo'ya ne oldu? Tosbiş'im dağ oldu. Nilo'ya? Tosbik, Tosbik, Tosbik'im. Tosbik dağ mı olmuş? Nasıl olur? Tosbiş'im, biz saklambaç oynuyorduk. Bakmazsam dağ olacağını bilmiyordum. Yoksa sana artık dağ mı demeliyim? Sevgili dağ, sana böyle bakarsam yeniden tosbik olur musun? Bunu da nereden çıkardın? He? Dağ? Sen bana cevap mı verdin? Verdim tabii ya, ne sandın? Sevgili dağ, yani tosbik. Bakmazsan dağ alacağını bilmiyordum. Ne olur yine kaplumbağa ol. Benim tosbişim ol. Oyun oynayalım he? Olmaz. Hiç daha kaplumbağa olur mu? Ama kaplumbağa daha oluyor. Bunu da nereden çıkardın? Annem dedi. Bakarsan bağ olurmuş, bakmazsan daha olurmuş. Nasıl da şaka yaptım ama. Aa, demek sendin. Nilo'ya annemin söylediği sadece bir atasözüydü. Ha, Tosbik!
Annem aslında dedi ki, çiçeğine bakarsan suyunu verirsen büyür, bakmazsan suyunu vermezsen kuruyup gider. Bunu ben zaten biliyordum ki. Bak, çiçeğime baktım ne güzel büyüdü. Yeşerdi, çiçek verdi. Ne güzel açmış. İşte, bakarsan bağa bakmazsan dağ olur. Tosbişim, hadi eve gidiyoruz. Oh. Anne! Anneciğim, senin için çok güzel bir şiir hazırladım. Çok merak ettim Nilo'ya. Okusana şiirini. Evimize neşe katar, nefis yemekler yapar, mis gibi kokar. Benim annem, canım annem. Şiirimi beğendin mi anne? Beğendim kızım, çok güzel olmuş. Nilo'ya! Yemekten sonra dişlerini fırçalamayı unuttun galiba. Hayır anne, unutmadım. Bugün çok işim var. Daha çok şiir çalışacağım. Herkese okuyacağım. Ama Nilo'ya, dişlerini fırçalamazsan ağzın kötü kokar. Dişlerin de çürür. Tosbişim, senin için güzel bir şiir hazırladım. Bakalım beğenecek misin? Evini sırtında taşır. Herkesle yarışır. Hep o kazanır. Benim canım Tosbişim. Tosbiş, neredesin? Anladım. Şiirimdeki gibi yarışmaya gitti. Demek ki şiirimi çok beğendi. Keçi, dur sana da bir şiir okuyayım. Zıplaya zıplaya gider, otların üstünde gezer. Me, me diye öter. Benim canım keçicim. Keçi, şiirimi beğenmediysen değiştirebilirim. Keçi. Sen bilirsin. Şimdi sıra abimle Mete'de. Abi, Mete. Nilo'ya, hadi gel sen de oyna. Yakala. Abi, Mete size çok güzel bir şiir hazırladım. Şiir mi? Ben şiiri çok severim. Ben de çok merak ettim Nilo'ya. Hadi söyle. Misket oynar, maç yapar. Topu hep ağaca kaçar, canım abim benim. Ne değişik bir koku. Oh. Çok sever kırmızı arabasını, kağıtlardan gemi yapmasını. Arkadaşım Mete, canım Mete. Boyayacağım galiba. Ah. Mete? Nilo'ya, şiirlerin çok güzel ama ağzında garip bir koku var. Ha? Şey, ben birkaç gündür dişlerimi fırçalamıyorum. Kötü mü kokuyor? Nilo'ya çok kötü kokuyor. Dişlerini fırçalamalısın. Çok özür dilerim. Hemen dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Temiz kokmak istiyorsan bir aşığı bir yukarı. Fırçala, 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 fırçala. Temizle dişlerini her yemekten sonra. Sağlıklı olmak istiyorsan fırçala, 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 fırçala. Temizle dişlerini. Fırçala, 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 fırçala. Fırçala dişlerini. Temizle dişlerini. Ben geldim. Sizlere çok güzel bir şiir hazırladım. Niye ya, dur yapma.
Aferin benim güzel kızıma. Hadi o zaman Nilo'ya, şiirini oku. Temiz kokmak istiyorsan bir aşağı bir yukarı. Fırçala fırçala fırçala, temizle dişlerini. Kemençe. Tospik, burada mısın? Yine nereye gittin? Neredesin? Acaba nerede? Kemençe. Anne, kemençeyi alabilir miyim? Alabilirsin Nilo'ya. Çok güzel. Anne, kemençeyi çalabilir miyim? Elbette çalabilirsin. Gerçekten çalabiliyorum. Ben kemençe çalıyorum. Hemen öğrendim. Nilo'ya kızım, neden gidip dışarıda çalmıyorsun kemençeyi? Haklısın anne. Çok güzel kemençe çalıyorum. Bu güzel müziği herkes dinlemeli. Adi! Adi! Mete! Ne oldu Nilo'ya? Ben çok güzel kemençe çalıyorum. Kemençe mi? Kemençeye bayılırım. O zaman çalıyorum. Dinleyin. Mete! Mete! Gerçekten de bayılıyormuşsun kemençeye. Mete! Bu kadar bayıldıysan bir daha çalabilirim. Bir daha mı? Hayır, olamaz! Nilo'yacığım, canım kardeşim. Bak, Tospik orada. Biraz da ona çal, ha? Tospik'im! Tospik, canım Tospik'im. Her yerde seni arıyordum. Bak, ben artık kemençe çalıyorum. Bu ne Tospik? Oysa senin için yavaş bir şeyler çalmaya çalışmıştım. Allah Allah. Biraz da balıklara çalayım. Nilo'ya! Benim canım yavrum. Köyde kimse kalmayacak. Dur! Niye? Yavrum, sen kemençe çalmayı bilmiyorsun ki. Böyle çalamazsın. Çalamaz mıyım? Ama ben nasıl çalmam gerekiyor? Kemençe öyle hemen çalınmaz. Üzerinde çalışmak, çok çalışmak gerek. Ver bana kemençeyi de göstereyim. İyice izle ve dinle. İşte o zaman.
Dedeciğim, harika çaldın. Aman dur! Merak etmeyin, çalışmadan çalamayacağım. Çalışmadan çalamayacağımı artık biliyorum. Kemençeyi eve götürmek için aldım. Çalışıp yeniden çalacağım. Görüşürüz. Halı. Çok değişik bir halı. Rengarenk. Laleler. Gülen insanlar. Halı çok güzel değil mi dede? Evet, çok güzel. Bu halıyı annen dokudu. Annem mi? Ne güzel resimler yapmış annem. O resimde annenin bir hayali, bir dileği gizli. Biliyor musun? Eskiden genç kızlar hayallerini halıya dokurlardı. Annemin bir dileği mi varmış? Neymiş dede, neymiş? Bilmiyorum kızım. Anne! Anneciğim bu halıyı çok güzel dokunmuşsun, çok beğendim. Sağ ol kızım. Halıdaki dileğin ne anne? Dileğim mi? Evet, bir dileğim varmış, dedem söyledi. Halıya dokunmuşsun dileğine. Deden doğru söylemiş ama halıdaki dileğimi söylemem. Sen bul bakalım dileğim neymiş. Demek benim bulmamı istiyorsun. Hı hı. Tamam ama ben de halıda okuyacağım. Aferin benim torunuma. Ben sana güzel bir halı tezgahı hazırlayayım. Hı? Ben de dokumana yardımcı olurum. Harika, halı okuyacağım bugün. Annemin dileğini de bulacağım. İşte ben de halı dokuyorum bu desenler. Benim hayallerim artık ben de halı dokuyorum bu desenler. Benim sevdiklerim annemin de bir halısı varmış. Dileğini desenlerle yazmış. Annemin de hayalleri varmış. Düşlerini kızım. Ama halıdaki dileğim lale dediği. Çikolata değil, araba değil, ev değil, çiçek de değil. Yoksa başka bir şehir mi? Hayır, ben yaşadığım yerde mutluyum. Kesin biliyorum ne olduğunu. Ama aklıma gelmiyor işte. Ne acaba? Buldum! Dileğini buldum! Aa, Nilo'ya kızım, o ne? Sütlaç. Sütlaç mı? Evet anne, sen sütlacı çok seversin. Bak, üzerine fındıklardan gülenz yaptım. Aynı halıdaki gibi. Teşekkür ederim Nilo'ya. Haklısın, sütlacı çok severim. Ama dileğim sütlaç değildi. Anne, vazgeçiyorum. Bulamadım ben senin dileğini. Dileğini bulamadım ama bak,
sana çok güzel bir halı dokudum. Halıyı benim için mi dokudun? Evet, içine de ailemizi koydum. Bak, Tospik de burada. Ben de dileğimi dokudum. Hepimiz birlikteyiz. Niloya, kızım, bu çok güzel. İşte şimdi halıya dokuduğum dilek gerçek oldu. Hı? Neydi ki dileğin? Sizin gibi tatlı, çalışkan ve başarılı evlatlar istemiştim. Canım annem. Canım yavrum. Hangi renk? Tospiş'im, nehre doğru gider misin? Seni de çizeceğim. İşte nehir. Bu da pembe bir gül. Çok güzel oldu. Kolay gelsin Nilo'ya. Teşekkür ederim abi. Bak, anneme resim yapıyorum. Nilo'ya, bence gülü kırmızı yapmalısın. Kırmızı güller çok güzeldir. Hem annem de çok sever. Doğru. Annem kırmızı gülleri çok sever. Teşekkür ederim abi. Bir şey değil Nilo'ya. Gülü kırmızı yapalım. Merhaba Nilo'ya. Merhaba Mine. Bak, anneme resim yapıyorum. Nasıl olmuş? Bence çiçeği turuncu yapmalısın. Turuncu mu? Ama neden? Çünkü turuncu çok güzel bir renktir. En sevdiğim meyveler hep turuncudur. Bence annen de turuncuyu çok sever. Turuncu rengini ben de çok severim. Haklısın. Çiçeğimi turuncu yapacağım. Mine, çok teşekkür ederim. Bir şey değil Nilo'ya. Görüşürüz. Turuncu bir çiçek. Çok güzel oldu. Merhaba Nilo'ya. Merhaba Elif. Bak, anneme hediye etmek için resim yapıyorum. Nasıl olmuş? Güzel olmuş ama pembe değil. Pembe mi değil? Resminde hiç pembe yok. Bence nehri pembe yap. Ama nehir pembe değil ki. Olsun, sen yine de pembe yap. Pembe güller, pembe menekşeler, pembe nehir, pembe ağaçlar. Ben de pembeyi çok severim. Eminim annem de çok sevecektir. Teşekkür ederim Elif. Bir şey değil Nilo'ya. Pembe bir nehir, pembe çiçekler. Olmuyor. Resmim çok kötü oldu. Kızım, neden üzgünsün böyle? Babacığım. Canım kızım benim. Anneme hediye etmek için resim yapıyorum. Ama renklere bir türlü karar veremiyorum. Abim kırmızı gül yap diyor. Mine turuncu çiçek güzel olur diyor. Elif her şey pembe olsun diyor. Of, bütün renkler çok güzel. Canım kızım benim. Herkes bir rengi sever. Önemli olan senin hangi renkte çizmek istediğin. Bu senin resmin. O yüzden renklere sen karar vermelisin. Haklısın baba. Resmi yeniden yapacağım. İstediğim gibi. Gökyüzü mavi, nehir mavi. Ne güzel bir renksin sen. Boya beni mavi. Balıklar mavi, çiçekler mavi. Mommy.
güzel olmuş ama bence çimlere bir de araba çizmelisin. Araba mı? Evet, ben arabaları çok severim. Mete, bu benim resmim. Sen istersen kendine araba çizebilirsin. Resmi anneme göstereceğim. Bakalım beğenecek mi? Görüşürüz Mete. Görüşürüz Nilo'ya. Canım kızım benim. Resmin çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Bir şey değil anneciğim. Nilo'ya kayıp. Oh, bitti. Sonunda ödevimi bitirdim. Aferin benim oğluma. Artık uyuman gerek. Proje ödevime başlayacaktım baba. Maket ev yapmam gerekiyor. Yarın okuldan sonra yaparsın Murat. Şimdi uyku zamanı. Peki anne. Tosbiş, uyku zamanı geldi. İyi uykular tatlı kızım. Tosbiş, uyuma kalk. Çok işimiz var. Abim ödevini yapamadı. Ona yardım etmeliyiz. Önce evi çizelim. Şöyle. Nilo'ya, kahvaltı hazır. Aa, Nilo'ya, yavrum, neyin var? Hasta mısın yoksa? Anneciğim, ben iyiyim. Ellerine sağlık anne, ben bahçeye gidiyorum. Çok uykum var. Şimdi oynayamam. Gece geldiğinde, gündüz bittiğinde, uyumasın sen de tatlı rüyalar içinde. Uykun geldiğinde, yorgun düştüğünde, uyumasın sen de tatlı rüyalar içinde. Güzel rüyalar gör düşlerinde, bütün sevdiklerin olsun hep seninle. Güzel rüyalar gör düşlerinde, bütün sevdiklerin olsun hep seninle. Saklambaç. Hadi Nilo'ya, saklambaç oynuyoruz. Saklambaç mı? Ben çok yorgunum. Yorgun mu? Ama neden? Ben mi? Hadi saklambaç oynayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nilo'ya! Kızım neredesin? Nilo'ya! Nilo'ya hiç böyle yapmazdı. Keşke saklambaç oynamak için ısrar etmeseydim. Odasına iyice baktınız mı? Canım kardeşim benim. Bana yardım etmek için proje ödevime çalışıyormuş. Ben onu çalışırken hiç görmedim. Ben de görmedim. Demek ki siz uyurken çalışmış. Sessiz olun. Şşş.
Günaydın. Abi, ne yapıyorsun burada? Unuttun mu Nilo'ya? Saklambaç oynuyorduk. Ben uyuyakalmışım. Ödevimi yapmak için gece boyunca çalışmışsın. Çok yorulmuşsun. Buna gerek yoktu Nilo'ya. Gündüz beraber yapabilirdik. Seni bulamayınca çok korktum. Özür dilerim abi. Bundan sonra geceleri uyuyacağım. Sizi meraklandırıp üzmeyeceğim. Söz veriyorum. Gece gel.